Wasit, pada babak kedua ini terjadi pergantian pemain. Dari Ambo Naga keluar Mario nomor punggung 7, masuk Domsi nomor punggung 10. Alfi, 8. Ayo, Agel, ayo! Bagi dua. Bagi dua.